Ko ngā hele le vai ni lava ke mau e whae whetama o ka lava wawe mai ki he o sivi whetama. Ula ki pe lava e kaunesi me kautoke tā o ilo wawe hangai palpalema e malawa ke mōrea i hamo ui. Hange koe toto maalunga, suka maa ki mafu. Pea mo e kongalahi e taha o malawa ke nau hau i he nau ilo pe o nau whetama ke whakakakato ai o nau ngahi huhu kona. Ke malu e whae pea malu i ai mo pepe ki manawa. Fofuasti whao e pangpongi, ko ku whaampoia ke mauha mo ulelei, au koe whae pe mo e ku pepe, koe uhi koe wahatai mloloa koe au e whetama, ke ona ha palapale mai hoko i he wahatai mi koe ha whetama, pia ha taimi ku hoko ha whatama ki o matea ia taha ia te au pe koe pepe, maro koe mau inga maria ka te au e ku hao koe ha sivi e pangpongi. Mea ko mau inga ai e fofo hao si whetama ke o hao ken ke o lawa ke sivi e ku pepe ilo e puku mo lele whataha moa puku hona lele i pe ne nofo i manawa whako whiwhia au pito e whengamari e ka niko ilo whapau ku ne mau pa mo lele hangi ko ia ko mau e pumpongi whako whiwhia e Ko e palapale malahi o ku mau whekuki mo ia i ngau e community. Ko e whale i koe nui kakai ke nau lava mai o sivi wheitama o whangai whakatapu. I e nau ilo i pe o ku nau wheitama. I he whahinga toko lahi o ku nau toki lava mai pe i he konga ki mui o nau wheitama pe ku iloa ko e third trimester. Pe au ku whai lewa e tāla whire a kautoke tā mo e kaunesi, he kai ke lava ke ilo i wawe hangahi palpalema o nau whekuki mo ia, e malawa ke mōrea i mo ui e whae pea mo e pepe i he taimi tatau. Ko ia o whare i mawai pe ke nau lava mai o hike nau kāti i he senta o whtaha kia teki nau tolu pe koe kiliniki ki he mo ui lelei i o whtaha kia teki nau tolu i he nau ilo i whakapapau pe ko hangahi whakailonga o ngari o nau whetama ke au wawe mai lewa o sivi i ulak taimi pe o nau ilo iai. Ka lava ke whai hangau e wawe mo atokoni ka teki nau tolu. Koe
ko ngā lahi e toko ni lahi ai kau ngā wepeni e ta whākoe ni hano whahino hino ki mautolu ngahi whae e ngahi whaunga e lawa ai ke mau mao ai mo ulelei a ki mautolu koe whae pia mo pepe o hangi koe ngahi mea kai o nau wahe mai ke mau mao whaaho koe whaunga e lawa ke mau ilo ai o gai palapale mau koko ke te ki mautolu o nau wako i ki mautolu ke mau ilo ia pia o nau toko ni lahi a whito ka te ki mautolu. Ko ta ke ti ko malui ke ma he whanau pe ko pepe takita ai hawa o mo irei ke mahino ko malui ki na tol me ngai ma ki pipi ko ni o fe ma he ka ta mo ia mama ni ke na hao me ai hange ko ni ko hepatitis B pe ko ate popula malui me fata vai pe ko tipi malui me ko na hamu tai loa ngalo afu Ike ke ngatai malu I foki me he pneumonia na ki he mofi uto. Pe malu I foki me he misere si amane, pe koe misere lupela. Ia ne pehe, kakato ko ale ne I malu I, ko mauleva he pepe ko ia a tau mua o huhu ko ni. Ko noua ki ai, ko ngahi le ko oti o whanau ko ni o kuhu malu I, e toko ni ia ke hataimi te na wako ai ki toa pure anga, pe ko hataimi te nau wholawa toa ki toa poreanga. Toko ni lahi ai le ko oti ko ni. E tari he whonua ko toko toa pe ko nau osi malui. Foke o whatongia koe ni, o whakahoko he kaunesi ki tua, pe koe kaunesi whakavahe. Koe urake o pare ma, koe taimi koko o hiki ai. Ai whae, pe koe o mātua mo I whanau. O koe e kore ai ke ngai whamiri, pe koe kautau I whanau, mo whakatonga i ange, kau te rewa ke mou hiki ka whetu. Whetu take ke ilo he nesi, ai taimi te mou hiki ai, mo hingoa e whetu te mou hiki ki ai. Ko mo wa ope ke feitu ko ia, to si o mo ako ne se feitu ko ia, ke ne ilo I kuke a watu, pe ne ilo I ai api o kuke ia ai feitu o ke no foi. E to koni la ia ki whakahoko I hu malui ko ni. O toi fo mo to ki palo pale mata suriana. Na kai ke fu aska ko kamata mai ke ia hanga I family, ko nau firi tau ataina pe ki na tolu, ke wa kau mai e nau ngai whanau ke hu malui ko ni. O koe futokanga lahi e ta whaaki koe ni. Ki he ngahi whamiri o pehe te ria ai ka hao e nau whanau ki kau mai mua ki he polokalama hohu koe ni. Pea mahino foki o kai ke nau maa usia e nau tolo ai ngahi malu I koe o mau viviri atu ke whakahoko ke kau pepe koe ni.
o ko ia loto lahi a te au ke o atu ai whalo lahi ke ngai whae kotoa o lawa ke mo mamata mai e polo kalama koe ni. O koe loto lahi a te au ko ia koe ki mo puna koe ni o ko fua ko hinga ke mo tauhi mai mo ai omi homo longa i whanau ki he ke ngai kiliniki ke tauhi hona o ngahi huhu ka umaa ai whakaino e whanki i vai pa moi whaito o whemau ke whahoko ka nau tolu ko ngā koe tokonia ka te tau tolu ke hono tauhi pe mono leo le ohe tau whanki i whanau ke o te nau pu ke whahinga mahaki pe a i he taim tatau pe e nau mo uilelei e ai pe e ki taini te nau mao e whanki i mahaki pe a te tau lele mai ke whanki i kiriniki whaingo fua rewa ngau e kaunesi ko ngā ke heku tau tokanga mai o tauhi o nau whanki i huhu pe a mo e whanki i vai o omi he kaunesi ko ia pe ko nau mo ui whe mao pe ke nau mao ai mo uilelei. Ko mea koe ni ka tau whanau ko kore pe mua ke tuke o ato ki taranoa whakatua koe ni. Ka koutui koe hulu i to tonu maea o ata o mau whia mau ke whakahoko. Ko mea pena toki hoko, pa ko mea mo oni. Nā haki taravona toki au mai ke kumi e le kote ane huhu. Ku mau ene skola sipi ke aloha ko toke tā. Nai kumi le kote ko ni nai ke mau, foi huhu pe tahana e mau. Pea na e kore mai pe ki tamasi ko ni e ngahi feitu na nau hiki holo ai. Ne kumi le kote ko ni mo kau ngawe. Nai kai pe ke mau hale kote huhu ka nau fiu feinga ke whetau laki mo whae ko ni. O au pe o wau ke whae ko ni ke matala noa whe maheno aki. Ko hae whaunga na au ke ki tamasi ko ni. Nai tange whae ko ni mo ni tala loto mai ke kātaki. Nai ospe fufua huhu ia. Pena ke toi ave tamai ko ni ke huhu. Ko mene mena e hoko na ku kore ange. Ko paupe ke whae hu malu ia ke tama ko ni. He ke lawai ke whafonu noa ia pea whahinga ka te huhu pe ko ham. Mea ke almu hai mo tama ko ni. Ko hui ngā he kuia ngahi mahaki ke hei e tua pure anga. Te ria na whafonu hen aluia puke he misere se amane. Ko mere mene whaina e kamata rewa ke kamata ke whakahoko atu no huhu malui. Pe tari rewa e ke ose ahua walu pa toi whakaosi lewa ano huhu malui. Ko paasi ai skola sipia koe ni. Koe mea whakalolo mai na e hoko. Ka koe mea whakawhie fiape. Ne malu ia tamai o iki koe ni. Me he ngahi mahaki o tau whia mau. Ke malu ne ngahi whanau.